bukan hari weekend, aku kesininya dan ditambah cuacanya yang begitu dingin, hujan, jadinya aku mampir makan sesuatu. Nanti lihat ya. Oke guys, sekarang makanannya udah tiba. Kita makan dulu ya. Cari spot-spot yang keren. Dan tadinya sih pengen makan yang aneh-aneh gitu, nggak ada deh. Jadi kita makan dulu ya. Enak banget. Makan sambil lihat pemandangan indah banget. Makan sambil lihat pemandangan indah banget. Sudah habis. Sekarang kita tinggal nyari spot yang bagus. Ya, lihat ya ntar. Oke guys, tadi kita mau ke tempat wisata, tapi hujan dan mau milih spot ini cuma kebuka gitu hujan, jadinya kita pengen pulang aja.